Wachenu tubata abanyagitari abagatosoma iguru yimuno yaitu iguru ya maino igona rero mugeni itungu cyari wikase students munene usyabona mambya ande tukwanira mangi egintu tokubulia bono mambya how are you kwa bokire buya kitariki niko minayibere mutinyukane umwaka o 2023 biya sana igo no mutinyukane na sara to debirie matukandete kunya kuminyoka mono keroroche kitariki jito tariki ya mutinyu mutangani paka bonto ka kitariki 12 mutinyi okane ekero bono toendete kunya gusuka buye ke to semetinya sa na ndere utubwira ase imambi yabone ndose sobere to manchu mureria yodo kwari ne asenjera ya bene ayeturiko rusibikoro nduriko de rusibikoro to to de oso ebunore ayebono so ime yumuroberi bwensakia bono mambia kujagira chinzi chiga 12 mpaka chizito chiabono mambia hamange to akwariganira kabisa ibina sara ikagote ina didi tiko lia mangana to kwana igoro yejisemi ande twasemania igoro na kitoda gerego suka gochibosigo ikoragense yamanenus omageni tukara studio to kwana mange igoro yejisemi chitu na ntorona analali adakere kubekwa eriko kinie birengo byejisemi enabo gwatani ao ase orogongo rwagusii no ena sense yeito ya Kenya boigo tujiguria mangana cheses ngakia genderede kerongo ndo mambia balimu banene beskuru chia cheses na bara umira na yakebirigo asuko enda kobeke mirobilio ya mangana junior secondary school etero chibese kwa na chintangani omaterende ninda mangana ali yejisemi yake ni chibese njia bwato kwa kerobara bwato ke 25 oya yiskuru baro rende na kebokore boko wasiskuru ya junior secondary school ayo naro ndoju kwana mange bana ntoroje robot kurwa sike megeria tia service commission ekeo de abuna balimu abange barakanena ngotumia bale mufinyo ngotinda bakana ndoju kwanda kengirinde kyabeire abango de barbe senjiro rakira ande bagargonyo mufinyo karabanyiro mufinyo kwenda bale skuru basomye osumetinde badene kromontanyu etena lia karako koregazi ya mono ndoju nyarigereria abantu badena yo konyuno kobe ndoju konyariri ngai bagare konyu kurwa ntoro jinu naitwa yes nali tugerio lia moisonde ego naitwa bono rende na botojo kwanda mange torena ingikia beire na abantu kwengenda bakale abana skuru abana abagaka abasaja rindu kwanda mange asemambi yabone kyo okora ngerina tutomere uchumbe ya bono mambi all right tutomere ujumbe ya bono mambi otumanyenga ngaikwa bokire kurwa mbarabia bakero kendogo so yumurubeli bweli tukulera rikiagera Ensakia Sarah Brighton na Joshua ayona romurubeli umutunkegima agukumanya na ndo kurosera litskoli yawo twateba no boka wono gwokobe gusogwoko lyonjire ndio skwaboka ntuni gotoko harmonize twensi twachakalitiko asenjira iyo bwekera nukegima igo good morning and on sia soberete amashabiki aito chitimu chaito team diaspora team panakosa team chini ya maji na team following andosia simole tunashukuru sana Sophie Kemi Motangi na mwana Joy na mashabiki yetu kura chinsebe cha Nyangongo Chris Arogo tumaetuko kwa mpango usonora sege pindi bono mambia Dr. Nyasimi good morning mtu akorora iga naende gwatubulira ke but no kwegena waitonga na ole amanaitwe yabo Okinyi Dismas yabo Vansi Kerry ayona mashabiki yetu esialirete Kenya bali siku yense ya Kenya togoteba nga team diaspora tokubasabira maya bali bono metense bune kuna korotate mbaro baralire mbaro bali butukugati mbaro buchikoira andonsi asimule twabaliganire asomorobelio bono mambia mutolikwebo mongina Salome ishabikireto sugu sana kura chinsema cha Arizona Frederick Mititi chinsema cha Minnesota galia yabola bane onami ayona mashabiki yetu tutalikobe basipriani on Twitter asa Cyprian Marubi asante sana mashabiki yetu bakoro wano munyakiro goito Ken Gisemba asante sana au kuroka reverend na kwa ili ya kabisa erebuya sana ego bano mwensi pito bari ndia somrobelio bono chinga kie chine cheino mututumere ujumbe biya sana mwanju morigenda sesimi yao namba yetu tutumera ujumbe ni yera seskini ya gurabu ere 0792192834 ina otonyora semambia boniga oteina nabo kire ni ndo beredie kebao kiane oseiga naiga
asimambi yabone bwo kwenda sensema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital inensemo ya Facebook boko ikarende na boko share na like yani beke gidole na ande share go chia timeline yao ojia sabasani bao obate ya Ensakia ya chakire iwena dina otokonya kurandia amangana ya bono mambia kosikumira na mashabikia mange asimambia bona sese meri ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News no tora kabisa tokwenda kina litsko liao ya sase ne manga to kanali ime na isko ya agusira kene to jakira asorongo rwa Gusii nelina ekiombekerio yokolika abanda se county ya Kisii se county public service board litsko liao mbaja to tegererwa ne kamati iri tamangana reba ase county ya Kisii ikorawa na omwemzie onyacheki mbaja gitike kare kitugurego ndero ase chiza inye chapo na mambia mbachiko gendra go batege ekere petition ya bege tu ina barusi wabisi kuna mpatu mwete chinguru chao bobe misconduct mba korede mba wade tijiko asokoli kabanto ase county ya Kisii go gotegerero ko ngochiko gendera ali asamagacho yebunge ye county ya Kisii ekero bakora wanongoba oyore oyoro mwamusie onyacheki alia na banderende ntoro denisio mbachinaro enyororo enyororo bito inbito taji ntobwate mwamusie osensi onchonga antobwato mwamusie ba central oyo ba central akorkeneri moracha antobwato mwamusie ntobwate deputy speaker neno arasi kalekyo oyo nchakubo bagaga mabema mbuya mabema se best hande nare nebire ntobwate sonya naronero umuwakiri kurwalia lakini no mwamusie ale ebaranga abantu kyanda oyo neba timaidi omungo ne naroro nigo mbara no muswati naroyomo igo bono torojena tumatu sembache ba kusku petitiona namarita babegetaria na bara kusku igo bono bara mochiwe sana samuka wangu igo bono ekero ba tegereiru bari na bakona cha barorenga eririe yebwenerete arafu rinde litskule igoro abantu babere abanene bari bakore imirimo ne mog yakisitinga refaro mbagi twe kalamu no mugava na sengincho bakoreri bube ase moge yo senkendwe yo amangana na machiko baororo atalia maya naba atalia maya igo bono korkingo bokoreri konye bwiranirinse kolengana ne nkwana ya umugavana amona the acting CEO Dr. Imeke okoranga it was a set up kolengana na barabo egere umugavana yale kubakagusalira gwirieta kolende lakini nbia ntochiko boli mwanju mudena ne bakorengana barbara mbaroje na ne setup ya lengi osino bokori bwarenga sinyitari kyagera umuntu nanje kokore setup mete ne gase ojuko mwera at risk umuntu nanje boli kyara babutiru already babutiru ntoje kabana karote ana hande balende mbali miji machine mbogo bachireka bachireka ngora njingo majukote bana mochera attendant ngokora bari mireme menene ndoba mochi bonsi ekiagara goja korenda nyagosira baka maite bagana namakong sana bono ntumaiti bono itangarende nande inje korengana na inche birangera biane buna Brighton asumuro Ensakia birangera biane inche monyene task force tanganja rostigu ekore upelelezi echunguse kyara mangana lero ai redu na babara igwensema ya baratebe ningi kyarenge lakini mona garoko babuta ubajire kembe yakwa butira kidende wekomanye kini ekere dege kaba uberesi korwe na barwe birangera byabo boranya na barabuna mbaye tusabe sesiri takiri marioga ya ngo ibwale tarengo ibintu binde mbiarengo beyond lakini tingagere digo so monto nanje gosali by the way na inche na bonaro chikoranga kangambara tegere rubara eresera asengenje kiki abeire kiara abeire because bono ekero kuba butabaendeka tumanyiti bya what is really happening
nabo konyoranga nanda abandi baguchama goso buna yo atoke na ndinka bagu chimbali ngabara endenka. So I felt like ngana orukanga wangejieleza vizuri. Nando maite mbali kueleza vya directly as mu governor. Lakini alikote bono gwatebire wangepewa time for the fair hearing egero kuna chukuma nayo kolekana. Lakini ndi ishakuwa ebine birangali byeito kolende kirikera ororo mbachiteka igatorore ngabuna batebete abakorera mbuirane mbaros none mocheli enkoro so that yamebire yakore tunabanya nyimbo itire yakorete kiango yabe kuororo so that capacity nyagitali negwete it's about 73 abu lakini rende kurukare twagathebune mia bono rende 30 abu 30 ase jiboxere sase jifriji 30 inchiyo bono rende na bokore rende ngakiboko basi county kitoko bodi bana bokora no bebuare lakini rende ishakuwa lakini bano teto bori manchu bori ayoro chena chimocha attendant ditukuri goro mbachiete kababere akitora iriro bokore ria senya gitari eri ya kitiale na amse anena se mojiri ndo yemna acting sio kawatena ya bono bokore ngo eronge abore asenya gitari ya Kisii teaching and for osto nandi sara manchu bori na bagutu tumero chumbe ato tena ngakia oro cho bokore imboira nirebuya nonyena ababutetwe ingeta keri gokorwa ekera ndo tena amariogo uko ibwari. Yes. Marioga ya family aya kari kobekeru rende nyagosire emete rende moberoba bya preserved bya ngo ibwakare ebintu ngo ibikararia bitegete gutumegwa nyagosira yo ndo teberenda ababutetwe nigo bagaro korego soli ina nyagosira igetondo mete karo montazire bagaro ngetondo bagaro kora ego soli ina nyagosira bona Marioga rende tubora ninga yagoje nabakonye bakwegwa still nabarabu bamanyirwe ikiana bo mana sara ne roje bo yiri ogorwa tumbainga kito counter because no na babegetu tindiko bamoji ababegetu rende nabarabu nabakonyana na ebina babutetu mbare system bad abandi mbare baroro ngakito counter rende Marioga yaje gutoka asenya gitari iyo osase mocherieri ebintu obo serving akiboko ekiaregenteke egere yani abandi barabanga asiriyo ne department yeroro kwa rusiri bebere watigire 10 ego konyemba maite kigendrete through kubwatira nenjiragete so ngakigo chakoba anyway nande sara ekero nduriko mojonde ego sentori kora gonde kiara lakini bonto tebene capacity tutebega tonga kubwate kuburi kinyanya bibiti obeke kinyanya 70 oikachimigane chisareke bon emojeri yego bogori abantu tote 73 bajire 121 kakine bano monto kare no murendi ngakirabe bono rende lakini turiko mochonde imeshakuwa kusengo akere kubogori 73 ngobono toko much because yabere 123 na bako receive wose naba bakorete mibere wose because mbagwatari bale otebe moshere ito yachoire you can nabo mukwire kinye gitari chingao bono ntuma direkte to manje muri ato lakini sare kana ro korobo tukibwane inche buno muraria nate inanyona tena umugabana tebete buna emibereri bantu bari bagosire ubwe masenze kinyagitari ya Kisii teaching and farosto na bakwiru kinyagitari yo simo cyari kinyinge ariko ngana ncho manyi bwana kana kala to butuki ena boko ire kinyagitari for example ire kinyagitari ngao ekare kuremesa hospital mocheri oyo kugorwa sinya gitari ya Kisii General Faro na bwa the bill ya 70 kwa mwire nya gitari ya mesa ngakibago jugwaka ne bill ye igeminedina abari kiriro na moral disio mobere e bill ngwa kanwere yobona ndi grace gya jakire kisegi gya jakire ko sebina bya jakire ko ne ngana libwa to borito mono ase ewisara yobo jenu ase county ya Kisii egeno tetukanyana meroberi ko begwa erinde obokoreri bobo yekero eno yonyagosira nabwata abairi baye ekara goja kuoyigwa igata kere kuoyigwa na maskani aenda niwe abantu nonye maita abantu monta akara nyagosira abeire ka utioka matanga ni gora arayeri kwa roje ngaki ya COVID-19 kuno monta are kwani ani are kwani kurioka na maskani tarengo oroje mbako yonde na rengo papa Chandra enda lia kwetenga kieli ya COVID na lia kwetenga kieli ya COVID mwaru tebuna ena tigu
bu yani akaini gurende buna kambeba yani mete mbebe ni go nyisiarira negete kwanyuzo kujiali elia so tutati kuira na igo tigachinya gitari chi chenemero bili meikirano barinya gusira baegwa oborendi obuya ekiagera that is their last time baraso bwikobwense baegwesiko yabo ebwenerete ekero togenderete igo family nchiro chisiretie abamwabo nanyorete simikoroso the former speaker Ondieki na Kirosi Ondieki ya anasireti momoro mwabo yubo igoro mu wakili elieta nebira ke kolende akorogose harani Ondieki na bondoche na bakarikuru kuboigo igomba family ine bwato Ondieki family ne bwata magomba maga yugo siri momoro mwabo Albert Mokono Ondieki yoro mu advocate okweteli tuko liegoro stariki komenemo so a family yutu abaire pole na bali mwensi mwasiria bamino either wetra moroire wetra mebasokano wetro montora letebosaigo karajani so kurwase emorobeli bwensa kyabona mambya tunatuma rambirambi zetu naende na pole enene kigima asibali bonsi mwasiriru na bamino tubatumere ngora keramanda tere merobeli yoko baenia na kokore merobeli untu litukurara boigo umwana oli osiriti ugima bwaye kubatkano basukana ale ya mabuko ali makurutondero akare kwenigwa seri tuko oliarero toto mama gomba gojia sengeli ya kombe family alia morore nyasati ababwere asimambia bone kuno mwanju murigenda kutubwati asimambia boniga karuto kuboridina ayoroje na sobo koreri wenya gitari ya Kisii and Nyamira na emojeli wewera mojera tenda tubere bajireka esare bokoreri borobobe no isanegete no bokoreri obu na ande na bajireka ayoroje na bajireka obokoreri mboirane bokuru birengera biyaona ayedo isanegete bajireka no isanegete na ina mbabebokoreri mboirane rebuya abantu mbareme gotige mebere yawo buyali gosinore mekwenda asinya gitari eyo ya Kisii teaching and Nyamira wenda totomera ujumbe yao ase mambia yabone wewe sense meli ya national government nelina ntwaroje bomabwa azimio bomabwa Kenya kwanza ambonya ndipo kwatu kama lieta tano nabere yabantu batano nabere abagochigo kora chinkwana ase bakaro chikumena no moboli bwazimio ra umoja wani Kenya igobono bakaro chikorawa na Boni Arwale oyore omo governor we county omo senator abwe county ya Kakamega na ntoje so kinyuli na choretwe ko represent abantalia nge timu ya choretwe ndunya reri ya sensema ya magasiti kundo bombo asimiura umoja wa Kenya mbora kana ndebo ko mojina akora kana abantu abachoretwe mbali serious amajukumije serikali emotari serious asoko beke merobelio yo jingwaniji tukarana obio wandai oyole minority leader asebunge nene na ndoro mubunge ugunja agate abana into tokanya state house akamojina ngibara ko romo gutano state house abara ko mochi Kenya kwanza ni kibara ko romo gutano state house no tange ba ko redesco lakini ne serikali inaweza fanya chochote kiagera at the end of the day they are the ruling party na ubabwate serikali so they can convene anywhere bakore emesangirikano yabo of course mbacho letaba ababunga abo na abaseneta batana na babere nguchitoleko bamanyase keke kirebosyo ko ntumanyete ngana arokero kenda irubulita se chikazeti chiri tukulia lero kulende neli twatawo chutelie nga bono barenganire azimio mbachora na baromba chora tabono ntumayete neli tukonetaliki baguchikomera negere bakore bachake chinkwa boy gomara ibwese tukuri na kreatia bakuri miremo be serikali ebone merobene bekire ngakewa chikonyole ngeli yabo anekrate debuna ere ase serikali ya Kenya kwanza tarigo chiko kabesa osego twarari kabeso bune mesara gwa kana aya aba Kenya ebagwe yakana nechibesiri chosangirwe bango asense yeito ya Kenya yani merobene abegete ekero enjire ere engia kabisa yo na rote bedena merobiri obekire adana ndoro chiko kwa twarari kabeso bune mesara to gwakana no more borrowing ino muraibu so kwana ndiri tukure garari ase amagacha Kenya International Conference Center ane nekero bare kuri ryo bokoreri aschiwisara ande guchakira umwaka w'igirubere nemerongebere neyamo bakoma w'igirubere nemerongebere neibere ekero bare kuri ryo bokoreri mate dena hakuna mo borrowing hakuna akiayoro jenga ne yona to kabese twakana abakori emeremo
gose totumie jibesi jito rigusangireria abantu banyorengeria na litarakorwo mukibunense wacha tufanye bidii chibesa chituke chiaito chuoka na abantu baite mishara na kibara kore gasi ga Kenya then moende isko guboro mubakane mishara egasi eri bakora terikora osibesa because it's high calling nga amakabeso naro kero kendeira ni economy nse otherwise nyandi to batari kabeso ligusuetake kanga Kenya ntosugete bose bono ni goli tenine international usama deni aliye yechinse chesko na aramane nake still ntobwate local lenders abantu bali bakoya serikali chibesa wethera chibengi and what have you so in my opinion it's a good idea asenge njonto ko any courage ndoliko kana pinga no more borrowing no kabisa no ondobwense na menyeretaga deni njiragete but it is that excessive borrowing yunero na inchengo kobokonga tigato produce tigato generate na into income yeito egwakana abakora imirimo bense ya Kenya abana tukanyetororenga nga kiense go chikoba go chiasa matukare bose kyera abali bataraka no misara ya ngorira bare bona tete na mangana counties mbarigere na kijiba ya chikoba shared equitable sharing go just county irinde abantu banyole emisara yabo nemirimo egendere go jase sikema dusiro go financial year ya 2023-2024 ekera bana gukora dole 2022-2023 abantu uganda 2023-2024 oyo kujakara June ibono finance yumete serikali ujaka June ya entukia seredi bindebin COVID-19 egabutora na echikalenda kindende serikali tumete mirubirira beke torore nankitu kusuka gochibuchu ine serikali nene ya Kenya kwanza nandekala wate dawda bachakire kubeke mirubirio kwena kinga kim ya maguta koba gozijinsi gete Saudi Arabia ngakibago chikoreta maguta ngitoro yifamu gete jande chiakane jete na ya ojiere kunyanyasa abantu ngye maguta turukana jete wekabona nturamanya ntumaidira kintu turigina ngake maguta yoji tukumajumuriria enere mambi togo sioli tuko Nyamira naro ntokuriria Nyamira torena yagendrete kokorekana asensemeri ya Nyamira kini Nyamira ni bwate siasa entindi sana siasa entindi ete karabara meta bara abakalia kiba ba komajani sana narumo rai gosomo jumbe o North Mugrango onjoshi nyamoko kare komochi omo senator we county ya Nyamira alia unanere na tarabeka mirobeli kwa kontroje na oyole oyoromo bunge asensemeri ya na Kurwali na Kuru West Samuel Arama nero okorana ochakiro so siasa ya Nyamira ekero umugabana moteina yaya kurare ndekero kirikiao atigana goswana na maswara gose ne mirobelio ya Nyamira yokora siasa ne yaje goiremeri ya se county Nyamira ko bwa se county ya Kisii that's true no nyino bwa mategati yo mugavana mukonyo ye bado siasa ne ndrete kuna gukina se county ya Nyamira kulende echitali chinga kichia siasa by the way anto bali gwanchera nanga bano ne chinga kichio chapa kazi barabeka siasa kando kidogo nigo yali go chakobabu yakolende politicians will always be politicians kende ngiyo kira koreke siasa takuniribe lakini ndinoko okuganya gwitonga abantu bachake bageti back to business bakolege into kirikeganire bono iga because omwako yorochi twikira mutenyo okane oyo gatana torochi bado ntorarura development chachake no mo swat recho otundo nere nabuli timugavana okisinga it is high time no nyebesa nchio ebitoki biri ebisinini let us sing aki ekero whatever nga ghost workers mbaro almost 1000 and above tuange sabu tolenga how much have we saved because onye bare kwa kujibesa how much have we saved as a county inkikia korekanire let us see yani torole mirimo ya chakire go kera de banana ya tumegete 10 million asokorigia banda ba ghost workers kurweri ngatu aseviri ire ngatu agachire na ngikia gendre ha korengana zikatuganye torole ngakire ngigeo jigo korwa asenjera ya bena se county ya Kisii kero bokorena bobia asiri mambia rero sara kato to anda sense meria check ya kego inataka turarigire ligoro ya rasa no maide
Yes, Lazarus. Lazarus ya sebu kurende musani o Yesu. Ekaro Lazarus ya kakwete bono rende basubati ba Lazarus mbali nkorro bakare kogenda bakare kuri Yesu atambe sana. Barako modeme te kwara ko balia musani ogura lakini kwara ko balia tangata kwete. Abo manya Yesu igire omoche ogire bakare kubona ngaira sarale rende morore. Bale bakomatena ya Lazarus yotiokire. Lazarus gakwete karenga. Igo bono mbabu ati kwegena. Rya kwa denga yale na dende Yesu agoja kobo Lazarus. Bono rende na bono okor. Ndo manyete Yesu ase Lazarus nera omusani olinge sana. No ayeretie amali. Igo Yesu na bwato musani. Na bwate obwanchani gete gochase Lazarus na basa abanyaruka bali bamwe abo babere Mariamu amona ana mother. Ono ba buliti Yesu nga nonyo yani barubwe bayiwete nga nonyo tacha because umekuja too late. Tayaro called 4 days. Amonto gatindekirwa called 4 days eliogo lirituata bali elirikurwa somo obviously amakonda achakire na ndo muntu yutiokire. Lakini Yesu ngo babolia gakarenga ntebi ngayare. Kumingi toko madaweli mondo ya stomobile then it's already 4 days. Lakini rende finally ntoroche chinguru chanya science yaro rekanete galia na inde obonene bwaye bukarorekana inchon ya chapter 11 osome 1 mpaka 14 ya nalyo konyoro mugano iyo metena ndo soko somo mugano iyo onaboko soma basubati ababere kiro monte character ya enero Meli na Martha Aro anchite mono chukuni naro korosiendagera no yo ndina jito tegeringa na mara nyanya na I think mada bueno ira ndine tiko na gojima kinde tiko tigoro montori bagane na chikonyo somera rende mbako ya karko endalia mbaka medo yorenga se asi Yesu nero sene tu because you got chikoni ndere ndagera karoche but why erega sote arosali abarosali ndagera tawata magoso to me and anyway then kikiagara kwale tumugano o Lazarus ya ngidere na kina takari na ndona mana ki Lazarus kiruguri rumugano Lazarus Yesu nena abwata musani Yesu na bwato musani yo sirire lakini Yesu toje digo musani metena bo Yesu na dara ko pisi taenda ko Lazarus no ga kure rende atena it's over lakini Yesu akarigichinga ki akaenda ko Lazarus akabokira Lazarus nanda bono tuju to somra chi character cha Martha na Mariam ebone kero ogorire ji character chikoma ujisoma na bokororana ayenji kuno ta kere ko ba gusota kere ko aba kwara igulingana lya gokonya gojibosyo igo bono nainde asenchire ndenkoranga ekero to bwata basani ni real life bono atiga ko rumusani wekerali ni michando kwa bale na usitambe mbali sana na rafiki yako maita bange we are friends when you are okay ekarole bya roli na little friends lakini kende kobere go sina accident kwanyora ko goro ko mogwasiri ko gwasiri elisolia sira that's when you see true friendship igonyora that one friend olio go jali siku zote kero bwata makongo no ali naye kero ole bya no ali naye singing chabange iko bago tend ko ba friends riole bya but when you are in problems abange basuka maega igo choose your friends wisely erasala na cholete friend ya Yesu bya finally ilimulipa kwa uzuri ngeko gera Yesu aririte ekarago ikase orasala akora no musani imolenge kupoteza rafiki mkuu ilikuwa it was quite hurting akatabanga maigo nintarenga ngonya ndinarenga musani onatali gochakoba iga so na mabira ali aroche no bwancha ni bulyo bone na bwato cha Lazarus ekagera akayelia maliga usani mbarota batayeliririga nonya Jesus was grieved yes alihuzunika kwa sababu ya rafiki yake yes na bambaire kake kama tebi ni chiko tebi gochina ngikere tegeka seba murigedegeka lakini ndasiri tukora rero ayuna yebiro asi umurobere tukora adende naye
roro musani ura okonye mezu musani naro goja nyagitari egara urwarede oja dika amaita abantu mbale to for example totebe na omuntu igure bobe abantu mete batari gukwana ninkaria akini otana tigangende ndore nyageti bona gocha gojorana goisire goku stories goku meta abantu bari nyagitari gorana oisire goku what is your condition nande koma konyana bantai baje gokorra bono ba umwera ni nyagitari abairie bagoseka bagukwana hayo bwa the baini barabwe bagukwana nande bagara gokora derenzu ekerotari ko yenzu igarjinga gijende ekwarwari tubwati bieba tubwati appetite ona richi soda chikare kore atwaria matunda kabisa you don't have that appetite akitoka teberanga kaumo ntege ntakuria sagera wadanga abasani bae bintu bakuria mapema aja nini sazile sina appetite ndio unaleta mananasi kabisa ndio kolete nsui ndio karangeta magena bia and I'm not eating and at the end of the day wada wonya tali kulirende akiri bagenda gere kuirana tiga to sanga abatu wachaganya gitari nande bayeri so you see tuachana na pretense anyana mageno bwata kaoyo minonga ki karanga magena nara don't wait tiga kuganya yuna yebiro manju marite tu ntokora nsameri ya check yake otrara mbarabe batumire ujumbe yabo asimambi yabo natuma kwa nsameri ndi istrike ngora chaka ase esimi wedra sina mbe ya 0792198345 ere tumusifu Yesu Kristo mokoti Joseph na yo tumusifu Yesu Kristo milele na milele oyo mokoti Joseph na Mariam oye mede Joseph na Mariam oye Yesu rende na bambwa Joseph maradenga kiba kore kanikia mbia mara Joseph ekarokwanekira no rime yumurobeli ekaromore na Mariam como asimambi ya boninga wero nara odena Hi Ndizi TV asante kwa maombi ya kifungua kinywa kutoka oyo minto pastor kichana siku njema oyo na ro Chris odena well Brighton temojali attendant were sent home but the procedure was not followed. They should have been put aside waiting for investigations. Oyo na rokiri shara odana emba to metu karakini bada gebala be kwenzemo investigation tara investigation yekorwe ende badigere wena ngaki babwate ama mojo step aside for further investigations and not just like moi. Anyway. Sa Henry Nyamira from Bogita's Winjema kwa Pastor Gilbert Onyango, Kristo wa Nyamage, Dani Ribosire, Samuel Yego, William Mekenye, Junior Biri, Mama Stingo, Daphne wa Kyoga, na walimu wote wa Greo. Oyo, Sa Henry Nyamira, okubatena babu, kebaso ime, yumroberio, asimambia bon. Sinti nyaboka hata agondani, no alime, yumroberio, mbaka, omwairo tarigosuki in TV yaye, remote yaro, obisire. Oyo, sinti wadene remote, ni ganye bisire, wana mami. Ashafi. Asante pia mono nyivise mono because where are you going? Ndizi TV mambo yote hata ukiuliza Vance Kerry, uulize Sophie Motangi, uulize Chris Arogo watakwambia. Walipata tumere ujumbe wetera Ndizi TV News Digital abona nsema ya Facebook na ndibale online tunashukuru ndochenga Daktari Henry Ochoki agote bankuru wa Itibo City. Agoteba noali imekabisa. Nindo Chimatunda Teresa nera anawakilisha kutoka Bomet County. Kiongozi Safanao Nserio Nkuru Bonchali Maataiga akubeka Andima Douglas, Jackson Kinara, Isaiah Nyatundu Mosongo, Lab Technician Lazarus Somari, Dani Kiongozi, Justa Somayo, Gesare Eva, Omwana Baba Mwanda, Maserina Bosiburu Yonkuru Ogembo Municipality, Susiriru Mawait, Embusurengi yankuro bonchali toto la Kisii nkuro jinsa mochia mwembe galia Anustin Ndieki malaika mfalme amenya basweti asante Samuel Simeon Atuti Abigail Nyanchama asante Silvaria na Kerry Esther mbiamono sana Magi yako teba right there with you asante Jared Orure Mature tikoronya chichike mera oyonera bonusire tiem elishabikire ito kabisa pole sana kulinde nonyole samabe olikire ujumbe ngano ale na into asante sana brother na ndio twabaganire libirera chinga kechi chubo kindu William Mocharo kurwa sensi agoteba Nicolocta asante Manuel Mwaga tumire link getaiga kulinda asante tuko pamoja wote bakurwa Getenga Village Rio Mamara ni pamoja na my lovely parents Ani Nyaboke na Peter Mwaga. Please niwekee Bwana Yesu kuita by Emmanuel Mwaga. Asante, hiyo tutairekodi chini on Friday. Ebwatoke Friday
hapo tutakuwekea hiyo. Vansi Keri mbia mono baba kurwa Rungai nogendete gutubwatia kigima. Sophie Kemi kurwa Nyangongo Junction nogendete gutubwatia kigima. David Mogaka agoteba kurwa Babadogo County ya Nairobi no alime yesho narorero ujumbe ya Sophia goteba good morning Sarah, Brighton and Joshua emambie ngenya sae atwanchere twaroreri tukuligia abana ba Minto kurwa Nyangongo Junction, getting you loud and clear. More maridadi kabisa, asante sana baba. Receive greetings from my daughter Joy, tumeshukuru sana alitukuligia ahead naye boigo kwani mwana Joy mwama igakigima. Honorable Julius Omosomba nere nkurwa Makara settlement scheme county ya Nyamira mbiamono. Vansi Keri agoteba good morning Sarah, Brighton from Rongai tuned in with my daughter Shanice Mura, Silorian Ann, Faye Feyo, Milka Rioba, Stephen Moses, Stenzi Babes, Anzila Mokera, Elvin Mamake Sheila, Boni Makorio Kindo, Nyaboke Nya, Veronica Mora, Jazi, Okinye Dismas, Liliana Simi, Ezra Usiemo, Emma Ambaya Kasarani, Entuga Cyrus Ondie Kimweresa, Malaika Abwechi Radio Amenya Basuti agotebanga have a lovely day and a blessed one. Asante. Dolphin Morambia mono baba, thank you for the information yako ranga tuamwire information yaga ni timbia mono sana. Gendra koba ime Ensakia John kibatina korolero gotebanga bwakire tichigata tumbia mono sana. Thomas Aboke nera goteba good morning brother Brighton and Sarah. Let me wish all my family members Murugyo Jacqueline Machoka korwa Kisii School, Gladwell Flavia Kerubo, Doris agoteba happy Wednesday morning. You are good people in the studio kunjema pia wewe asante sana. Abo ngati yabali batumire ujumbe abandi no kwereneri yabali batumira maiganga mbiyamone dunyo manga koroka jiado mbiyamono sana. Thomas Sabo kina korolira goteba good morning team Ensakia, please discuss this issue. I saw the governor of Kisii County Simbarati being so angry with the mortuary attendant. Swali ni kwa nini kufuta watu and the minister in that docket is there being shame Kisii County oyo nera kororengani onyebwatiri Thomas Saboke agotebanga omwaziri bobo chenu narororo nki abantu abali kubuterwa ne docket ya afya nerororo asante elitu alikuwa neire nende twabulire lichi twabulire birenge bino nali mogendrete kono gotutumire birenge bino ngainuna kimurochi kanga yabete osonye yeikire kobayigo murochi nga matumaini naro ntubwa tukugena naende ababago chakubikwa mangana na chaonchoreligo naboko tutumere ujumbe yao. Adolphine agoteba good morning Sarah and Brighton without forgetting Joshua Joshua tolebwa agoteba every new day is a special blessing from God because many have not managed to see it but you have managed to see it by the grace of God. Be grateful and enjoy day. Above all, say thank you. Have an excellent day and a blessed day always for what you are doing. Bia mono sana. Tena ndatikira kunaenda. Bia sana mwanjumuria omwanembo shikuronya kiongero masagara niko ndani. Brian Sagni au the Nairobi district bikuro ime ya ibeno tumeamka salama. Zini edegara out na account me in. Maserina bosbodi au the Nairobi wali me yomorovelio. Omwana Valentine au the account me in no wali me yomorovelio. Strongo gata kondani. Kingose wani unzeri Nairobi wali me Ponvas o Agostino au the nakurojinsa mo chama genje mpaka kinyoro kianya genge no wali me yomorovelio. Deno vijange example no wali yomurobere asemambi yabona bukati yabali bagenda dotuma uchumbe yabo asemambi yabona ebukweli nero meden it is the shortest fast then achisa swept year John 11:35 inero then achisa swept nere the shortest fast in the Bible ina yesakarira igoriyo pone karo umuntu cyo korana na achisa swept aizo jago korande na bago korandeli amange Jesus akairia mariga Yesu aga nigarete Jesus swept nigarete ngakiyo ya ngakiria agente arasara mwana mutambe sana ande no deep sana umuntu mundra bago charere akorra mabira nande na bago cha arere arore na gwanyarekire alright nende ebugwe yogo tebena ekorokore meli nere nerorenge cross na sai mata nerorenge mata ere njikoni mata ere mundo jikoni konya kobeka bono
Mary nero liko bange na Yesu wekero kuri Mary na Mary ngina Yesu abo ngo sikizigiri banziro neriete Mary ndibwate oborito asembu Mary ndibwate oboku iko na usito marita naro gorogwa abwate usito edoje gororo ku mwana Nebukadneza na bokora litukorita so Herode Pilato ana you kind marita bantu barigorogura rais na Nebukadneza Herode orionde nene Kaini Kenaro Pilato baba abu Jezebel marita naro gorogwa matana na Sara obwadi ridia u didi sokorna bokona sokorna ngakialing metintu bwatoro de chindeli na uchigo bwadia onyore no gonya gochanda abantu. That's true. That's why ekero okona na Bible in the Bible, most of the Bible mpa chinjetia marieta. Yeah. Kero baro ika sigete baka chinjia marieta. Buna bono Jacob medina chinjitu Israel. Abraham ekero ajagedini gajida Abraham akarukirwa Abraham bona akarukwa Abraham. Sara nere Sarai agachinjira ngaki wete iso so manone kwendalia sa ntuzinto ende mukumona ime lakini ebarendi naro trenga no bwata manga lakini yesa no muya ekiagara nero tubokiri ban man we have every right kora shukuru naro de Timotex agoteba watching you live naro de David Nyamanga alishabikire tukura Namibia agoteba thank you for the information chinse mocha Namibia Kenya Dismas agoteba it's a fantastic day today you look amazing asante thank you agoteba onkwanire nche asante sana okwanire asante kwa niaba ya Brighton okwanire Petronila Mukira asante kwa niaba yake okwanire Vansi Keri ama shabiki ya mange ya volusi bonarike mu mabwontire na kefongera ujumbe yagoteba nga have enjoyable day Charles Lwanga Ugato tumekuona na Claudia Nyakezi rishabiki leto kuruga jirani yetu baba goteba nga uko tuned ndani Ensakia biasana ebichanere musubati gete osiriti uyu mabwaye kubona gato kwanyero de mitandao sana akusakara motel ngo nyiri tole nere ngama yitikorekana gose negligence yari ngasinya gitali gete onye bwati torore na ngikiabete metinye gitali na jojo no abantu gotamera goje kide ndonyo wale na jojo kiabeire rende na jide gototungora wana ngakitokora rende tigatenda sese merende studio Joshua ara korabuna maide kwirana torto kwirana nigotoka ndo somaje SMS chenu kwa gotobaire asa magasidi zugura torre na ya robori tokori toska ena ndo stibe wansu bomo Gusii Ndizi TV Ubwansu bw'omu Gusii omurigirira bwa television ya Ndizi chinga kichiri kwa beri gukukanya buno niko chekiranire egetese nikiyo nambeye mu GTV ya Ndizi TV niko kirinjira guchasore road show yoko nigiriye riro bari Gusii nigelahire nigo turaikasore iyo tokoma nyiguru jimero birijeito abara yeba Ndizi TV nabo igumerane n'ababwatani baito bubunchorya tutari kweba abanyangero baito iyo twisa musekigima chitariki ya 2025 Chumutinyukane umwakoyo nigo turachakire kurwesemo ya nyokoe togindi marani miruka Nyamira Town Kebirigo Ikonge Metamaywa Gesima Magombo Kemera Jugo Daraja moja tukoriri kapito iranda bauti yumuchukisi neri tukori kubwatia chitariki ya 2025 nigo turachakire ime yumuchukisi esemo ya daraja mbili Suneka Menyinkwa Itumbe Ugembo Magena Nyanguso Nyacheki Gesusu Masimba Keroka Keumbu Numwerioje tukurimi yumuchubusungo esokie amatuka yabere wemanye wegokie na gusangana Ndizi TV Ubwansu bw'omu Gusii
Twaichanire koralia ogokwa kwa Linet Nyaboke Mwebi mwana o Nyagusira Johnson Mwebi Omoro nomongina Bathsheba Bwari Mwebi. Musubati mwabo Nyagusira Gideon, Florence, Anna, Jared, Alice, Nyagusira Josephine, Tom, Edina na Omoro. Mbamwabo Priska, Momanyi, David, Karen, Julius, Nyagusira Bosiboli, Nyagusira Elijah, Jared, Josephine, Mboya, Kwambuka, Simon, Alevi, Jared, Gisairo, Richard, Florence, Pastor Momanyi, Joshua, Nora, Tom, Bob, Haddison, Josephine, Protas, William, Amunabande. Nigaru muigwa guchase Nyagusira Magare, Nyagusira Mboga, Nyagusira Omariba, Nyagusira Undari, Nyagusira Mumbo, Omwalimu Gilbert Gichana, Kwambuka, Nyanchama, Nyagusira Mura, Nyagusira Jen, Mokeira, Agnes, Nyina Moke, Bosibori, Anne, Sabina, Joseph, Pius, Vivian, David, Brenda, Joan, Joy, Joash, John, Leila, Ibrahim, Rehema, Nyagusira Cliff, Martin, Tony, Johnny, Sharon, Brian, Bridget, Nyagusira Roda, Mora, Lewis, Junior, Diana, Clinton, Bush, Wendy, Carlos, Josephine, Nyamboto, Michelle, Prince Melvin Matundura, Lydia, Sunday, Amonabande. Abakoyoye Ngamona, Esther, Eunice, Jeremiah Oiko, James Oiko, William Oiko, Rebecca, Mary, Nancy, Ann Mokeira, Lydia, William, Moses Wabwire, Amona, Dr. Otundo. Nkolera ya Mr. and Mrs. Michoki Oirere. Oko eni wakwaye ni gukora beli tukule Jumatano chitariki 12 cy'umutinyukane umwaka w'ibukiri 2023 ali ensemo ya Mosocho Nyamatuta. Asibali bonsi banyorirwe n'ugwakwa kubwotekana n'ugusiriwa n'uyu mwabo nigo twarure enkora yeito. Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanirwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore Old Sansura Building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mibono n'umwangi muri Ndizi TV karanda tutubati asumuro bari bw'Ensakia bona mambere tuko ya Jumatano ligi y'itariki 12 mutenyi no yokano mu mwaka w'2020 nisi tunogosemerwe itona ndata ko bayime y'umuroberio ujumbe ya Antonio yata ko nyora bone kero twikirana nda sentu dende ya kabiri tuko sasenze me magazeti kono tutaraiko turasoma iberiseto 1% Thomas Bundi with my lovely wife mabano muryo wa Beatrice Kemunto baada tuko tundi kutoka hapa bomachoge barabu kerongoroli miyemono 1% Thomas Bundi karamole no muryo Beatrice Kemunto motorigere tigo simoto bati asemambi ya abonio biyemono asebamanda tuto maje semesina asemambi ya abonio. Asante sana baba Monica Magara
ojuno munyagitari twabwatari skuli igora ntebinga kwani Brighton no baroche kabisa kono nyomba ganyanchwa no bali no mwancho ye Franklin Osiemo amano mwana Blessing awatanga mbia mono Ndizi asogo to host skuli igora asogo chakosomia abagusi baito mbarikiwe sana timu Ensakia tunashukuru asante baba Monica ukifika salimia daktari Emily motebinga ambia mono asega singe na mwensi balimongende tukutuma ujumbe cheno gochaga igagwetera Facebook Ndizi TV News to wakanga mbia mono kirage Bismarck mokwa kura chinse mocha getembe nubia na eno uli mino murugyo Sharon no mwana Eugene bia mono sana mwensi balimole ase umurogelio huya sana genda utoma uchumbe ya ino simambi ya bone nyoro kura gense ya maneno sucho to ndo kumira no mageno ita studio anedi tuko ya katujugo kwana igoro yumwana momura ektorena ki umomura nero majiko kana sama tukabwango iga okare koba asa kong nero kare goitwa nero kare gobetu moyo nero kare kwengenta nero kare gukora igana jiskuru orochena na chikatware emechande menge igobono umwanju muriria twakwariga ndi karo ko chikoraga ense yamo na enusu ende tokwana mange asimambi yabone karo kora to nya gose kaiga na wonya ne produce ite ko nya go to direct yake igere no to timba to zutoko iye gari produce ite ya to debiri kende na bonya ora ndene nkora go itore ande twaroranga ki to kora asimambi ya aboni igobono na ra to ko tena kikoraga ense yamo nenus go mogani to kara studio jo kwanda mange naroche kwende yali is the boy child under siege mwana umurane aroka amekabwa ko ama inakuaje igobana tobeso kusuka ningani ntingu ningani taliye gosori ningana yobo semia tolenga kitokonyo mwana mumura because amedhurumiwa vibaya tena sana ameonewa sijui ni maonevu ama ni nini igobana tobese gusuka kulinda sebono tiga tukuire tukumanye asenjira yo bwenge tu ikiagera magazeti ya ronku igurerore kulinda gwikatora kumanya aliero buri tokorwa asechi gazeti tobwatega iga ase studio bia sana ni gomba de gazeti ya The Standard na ichine gomba te ya mbate gazeti ya The Daily Nation bia kabisa karomba de gazeti yo aseringana limwamu ni goligena na brain hardball yani eye ni gemineti na moboli bwa simioro moja na wani Kenya asibiro moja wani Kenya amono bwa Kenya kwanza niko corona bono niko bagende go break game eri en kabisa ayani gagoja magiga yo mobwa Kenya kwanza buri tukirego kwa sio rigo so kya marieta y'abantu batano na babere abo bagochiko kuba agati yabale ochikumena na bari basimiro moja irigo kwana gosiko twara chinkwana buno murayi bwense atebete gati yabali banyate bago soki buri tukirego kwa sio mobwa Kenya kwanza ngamona Adan Kian Mwenge Mtezi, Lydia Haika, Boni Harwale, Hilary Sigei, George Murugara na Esther Okenyuri. Abumba libare kurwa sensemeri ya Kenya kwanza. Se wiki eri ya itete nduaroje omubwasi miuro moja wani Kenya mbwaso wakati ya marieta hapo Ledamo Lekina, Edwin Sifuna, David Gusii, Otiena Moro, Enoch Wambua, Millicent Otiambo na Amina Mnyanzi. Abo bari bono kurwasomo bwa azimio romoje bono yaraka ndemna bono kira ense bari ndete ko kongia amachikae kero bomo bwa Kenya kwanza bwa sogadie amalita imbade tena barabo ni wata tbamirane asamagacho ye ebunge abo igekero ntikangotikana nelio nindo jerinde limurikira ndirina majiko anyadeka go changewa as ebunge radical changes ayachikorana aba cabinet secretaries nigo bago chigo ikase ebunge erikwera ngakibanyade bago kolemeroberi abasi wisara ao ime yense ya Kenya boigo nindoche igaiga bunanaki amangana ghosts of Uru's baby high now haunt ngakikarego haunt Mount Kenya leaders korona amangana ya BBI ngakibono yakareko haunt ose akareko bakwanira abantu bali kurwasebo sabarai kurwasense meri ya Mount Kenya ntorana mbadana one man one shilling kurwasense meri ya Mount Kenya buna mchingwanje takeri go kwanero necho yokumaji korane batakete BBI etere egesieri kyamaga aido jungerigeria asiga city ye ya agati
kerotoroja nsemeriende tough times ahead of Poratinubu yene nsemeri ya Nigeria ngagirte naro niga mangana garo jo kongorra nsemeri ya Nigeria boigo nindo jigana leaders for Rambad in Madrid Rambad dende niga karko test kare nsemeri ngoyo sensemo ya amangana yengoyo do junior asenjira ya Benesara no manjumurindo chinaro airo das kaseti ya testana ditko lialero pia sana na inde bia kigima ase gazeti ya The Standard ne gazeti ya The Daily Nation ngana irobo tona bibwekaneri arenge The Standard igoro ya Ruto's rules for talks with Raila Ruto nabwata machiko yechinkwana amo na Raila Odinga echine chibichando chiabarai batano na babiri igo bali 14 ase gazeti igabna tuateba kuro Kenya kwanza ntubate bone halwale mwengi mutuse Aden Keynan Lydia Haika George Murugara Esio Kenyuri na Hilary Sigei karoto bwate kuro Azimio moja Utiende ya Molo Yoru Mubungo Rarieda Edwin Sifuna Mili Odhiambo Eno Kwambua Ledama Olekina Amina Munyazi na David Kosing abuo na bwe chitimwe chibere chiacholire nyora litukuli goro ekaro muraibwense anyole teba bunge baye na baseneta ime State House na begete na kibago cha kokora a conversation yega kulende bintombiro atari ku agree uno muraibwense ebyo bitanganiriye na Azimio moja one Kenya na batabetie amangana yoko rain state the cherera 4 ayo muraibwense okoranga tanya wokereti mono no kuirania mangana ya subsidy program na mangana yo korari constitution goseyo koleta na inda mangana yo kuchinche katiba ayo kolengana muraibwense na abaete instructions ngana kibago cha negotiate about the issues ayo ndo yasoma page ya 4 ne page ya 5 waigengane irobolitone linga alarming invasion of private properties spread in the country chiwikibere chuka chelire mega yaba abasaye basweta sensebe ya Northlands wasase mugondo we family ntangani ya Kenyatta na koiba chingondi chimboli nebintu binde binge bona se county ya Nakuru Bomet na Kilifi ekundi y'abantu mbaro bakareko so ase migondo y'abantu na gochaka kole malioka ayonto yasoma page ya 5 na kabere baiga babunge nigo bakagire koiranirira egeikaro yogo discuss igoro ya high cost of electricity ichikoli goronto waligeretie nga the more tokens yokubeka the less units chigocha asa mangana yestima igongo chibali kuikaransa bachikuligiriye ngane yega yogokina kweli goliri estima ase page ya magega kiima nyora omwana wa university ya KU oyo nyara ko bakago itumubero yo gatoka akolengana no mukagiro manene oyoro mwancho yego se boyfriend yaye Wafula acheze Wafula nigagote banganya gusira nigo aringine deni ya shilingi milioni yemo anda kolengana nere boyfriend yu agote banganya nigo baringe business partners ayento yaligeli ya page ya 3 waigo mobile money deals register 20-month low value yani mangana aliyo botumeki bwechi besa gutumeka chisimi cha koboko gukora transactions nigo yalikia chibesa chinke sana ekerobono toruche #times chigendrete gusumbwa abakenya na gukorera page yoyo mto Brighton no mwanchi muligerera ni mulikerete nga how digital lender formed WhatsApp group of my family over 25,000 shillings loan yani nga digital lenders nigo baro seti grupu mondo bwatali kabeso liabo bagatumeka family members asesimia ekiagerango access bali your phone book bakarosi WhatsApp group bagekora nero gusaba chibesa asenginja bwate eloni yayo yabo ya 25,000 majira ni paidwe karoto wate karo nyomongwano nago tebeti Dimas Koril ikiombegeria Amnesty International mpaka kwanira igoro ya data privacy baka kwanira igoro ya digital lenders
bakateba nga it is us matherio taraswa machiko naro kubwati bakoteba terms and conditions we are going to access your phone book your contacts your wherever you agree that bakoteba wasomere ku understand it wana gateba ebintu binge ni terms and conditions na bengo monta wate simia elsewhere ayo nyibwata physically akina nyibwata from the other side so bakateba be very careful ekero okwanchira negintu because you have to agree their terms and conditions ingobono abunere digital no yakiri abu ena bonyo muntu ka gubare de simia kara sigeze na bakonyerimi bakonyerimi ochandike emyaka yonse mnabona esiminere yacha yo karu kwakanira rende na ngaki basio meri bathene pesa ya baje siega akego basiega bona rende gokonyorwa akego banye siegi yo bona rende gongete na babwate kebungu yesi yo bona ne bana ni koria nene kwa bwate alia bari ko anyokore pio banye siegire omanju muri ekero tokure na sika seti ya standard page ya katato niri muri kitena satellite litiko satellite nere ko igoronchi kuri tukolare satellite nene kabisa litukolare taifa istad inige ojiko provide mangana data ibono kwa ndegoro ya agriculture food security general environment monitoring na defense and security ibono ko igorere litukolare ro tojiko batebinga kigo chiko igorwa ase mangana ito yebirobo ya gochi bosium ebeji akane ingo erigetebona mixed bag for ministries state farms in scorecards nyaro turit kuligoro egorana chi ministry chi akore miremo yabo abo neritko ligoro ekaromra ibwense kiranita sege karo ekyo ebeji atano ili marketena ghost of urus BBI brand hunt Mount Kenya leaders ahead of talks yani okorana ghost yani ogoba mbole sense media BBI obisukorena umurai osamukonyi umurai bwense rikatika shawa na atebuna akarego tebe barai guru asensemo ya west ya central osema Mount Kenya na mpa njira mangana ye chinkwana kararo jebuna seko sugumwa na baraje ko sugumu siko wona bagaro tena one man one shilling yo nense meri ya renga sense meri ya BBI Ruto nigobona bekire amangana makong sana anene karo chinkwana zakerego chiko chaka weekend sensemo yogo kwana kone nense meri ya simiro moja ekero tuaro jina mba kwanete kero bakurawa na mokonyi bwa Kenya mokonyi asikia magiodium nero mugabana okabiru mugabana bwe county ya Kakamega wikirivo paranya atete na bono wikawe chiko baire na baenda asika mkunji bakode mikutano ka mkunji enda mangana chiko enda gochi bosio ayundo jina rara sebeji ya gatano megaseti ni ya The Standard mbia mana sana mwanchu murigereria ni gotogendete guguchuteria tu asubwenge na ndento gukora gazeti yonse kurende utarasoka na gukora igwera makese page ya kabere gazeti ya The Daily Nation ne murikerete nganeri ya The Brazen Bandits una baro beretie bagasoa senya gitari ya 10 County Referral Hospital abwase ba motoretie yo mobo uyo bwata chingoma cha masasi ose chimbonde inyoranga baada yo gwikirania ko rwekyo nigo batamete guseba mutametie ekero baingirite abanyanyimbo inyora babwate AK47 rivals igorande balenga banta bangi baga overpower police bakaleta ubo banyagitari inyora nk'abanyanyimbo mbanyara ko bagutumwa banyanyimbo amachoni agatum kabisa baminyoke wika senya gitari yo but by the time bagwika igo banyorete nga ababegwa abo the bandits banyare ko babagutamano yo mwabo yo bamurusenya gitari bono ntamanyenga kunyobwenire igo baguchi kumunasi na kibago chigokora oyo confirmate ayo no mo police boss Kerio North okorkwanga Tom Makuri ayo ni gara sepeji ya kabere gazeti ya The Daily Nation peji ya gatatu imulkire tumugano bumwaro kigo University ya Kenyatta oyo nyara ko bakagutuka katugutire asoro sana oromo omo nyara ko yo June Kangogo nigo anyore kanete karutire miteime kurende omukaguru mutangani Jesse Wafula wa Luha nere umukayuru mutangani oyoro mwanchoye kerende kerayigetigwe sekigambero nigatebetenga nigo barenge business partners ande nyagusira nigo abwate deni ya 1 million
kulinde yo mtu Brighton yo rakuru rakure kinana kagendero bugimaga igabwara asirire bono oyo nabagwetete anchirinde yonse kulinda samange esomere gazeti USA page ya gatete page ya kane nimulgeretenga na ki muraibu ensaumiranete n'ababwatani ba Kenya kwanza ime ya State House yakero bari kulingole na gochora batano na babire bali baguchekora chinkwana gati ya Azimio la Umoja One Kenya egere barore na ki baranyore lichibu wetere senchira ya bipartisan talks ayunare sepeji ya kane na gatano waigo Azimio MPs vow to resist plan to sack civil servant nyuranga omo nogeri go som advisor amangana economic as sumuraibuense David Ndi na nyarako bakago tabanga economy CAKire italazimu sasa kama ni ku retrench watu wengine ama kuwasimamisha tonyale ko batogo ikirania yo kulende Azimio MPs wakaro wana wa Opio Wandai batabire mbago chigwanja ngani yo enyale ko bakego kwikirana ngabakora imirimo ba serikali bateneni wemirimo ikiagera emisara nigo egenderete kunyuro ino bokonyora sepeji ya gatano na limo gatano na kabere imulkirete naki ebikorwa by'abantu goswase migondo y'abantu nyene na guchaka kuli malioka inyora se county ya Nakuru aba squatters mbaso asumule mugondo yomo bagotebanga umuntu abwate chiaka chinyinge mono almost 800 acres na barabu bachandegete Cliff intwaro chiba ko invade na boigo bomet maiga yo ko invade Netherlands ase obule mugondo ye family ntangani ya Kenyatta iye bikoro byachakire kurorekane vinge sana asama tukabwango iga and it is a worrying trend enyorera yo sepeji ya gatano na limo na kabiri peji ya gatano na gatatu ne yo murikirete ngana kibono online lenders bakalego chanda abantu mononye tulwa kane deni yabo na bagoso esimi yao ba create group bate balende ya yanya lebe na bwate chibascheito bono muchangirira kane deni yago siriria maskani pi abuma yagani ko bagakire esimi bona babwate phone contact baranga ningo mu kwana nere mono usenyo ko biara useiso biara bamwakera bamataino meteo mbogo na wachi basecheito bakera basani ba bonse piase simime bakera bakabantu bamaskani batamaitenga no bwate deni igo bono erende mono omugano nabo gwasomera orenga na kibaro si grupu baganeti 25000 chiabo korwa se client kiabo igo bono messages from agents pretending to be Michael claimed he intended to take his life okay baro seti grupu ya Michael bagotumeka Michael lero bwate deni yaba ya 25000 bakoro si WhatsApp goturate ningonya muri ko nchangira ngwitande rende bakamaganyora chibese chiabo that's very wrong you know goswana na obosibuli wa privacy tuchiturangeli wakili ntuchitulira mangana privacy na mangana data protection naki abantu yeah that's privacy bagoswana na singo byiguru na guturete lakini rende ngwate abuna nere bwanjiti all right animbari getena terms and conditions you accept bintombero romete bakolika too much togo soma binde beyond so nje bamete you can't read all this bagote have you read and understood bonde abantu bari ko chwaji wao kera nae wasabete na ndoga tena ki na bonyo ko biara wageru actually ebintu bune bigo cha fast loans monto ochandege tore desperate ono ko maganyora terms and conditions nechi page beri chingima wono na barabu abuno ba wikera bantu nanda at the end of the day have you read and understood yes I think enjoy bangu whatever yes but initially to submit wana kego twegeringa let us read online lenders digital lenders mbiribinto korera go solid because abange bambaro bataraga na bakabono bono rende tigando bakane go sando babakane wiyasa kana komyo kasara sinto makwana sumutu boko kego nelina ebyombe mbikara na biro na biyeso kiri bikara ko boji supreme court na mbakorete botukibwa buya anego sembaire teri bagalia bukurigerie sava ekyombe gya Africa Center for Open Governance ne ekyombe gya Kenya for Peace with Truth and Justice ni bagarote na bono okorana IBC njeire teri bagalia abo yabene kuigure sava ase engagi yechikura cha itite ayuni garase bijata no kabere ekarondo che boigase bejeyo ase bone serikali ya nyorire amaguta 335,000 liters a year erenge kugenda gukunye bisima ase jibohol
ase ensemeri yakire omurakera ase njira yogokora amang'ana yama emujando bwa maje bono mo senator naranere oikiri eng'ana ase ebunge oino mo senator bwa county ya Nandi Samson Jerigei agaroteana bono omoibi bwetugo natakire gosibu gwetani emyaka 20 athana kero monta atokire kare girit natakire asibwe emyaka eyo ekiagera nari abantu barobwe koibetugo oyo Samson Kindiki yoro mwasiri boborendi boime nigakagire gochigo ikase ebunge etuko liarero erikwereneria mabori arengete ministry yo borendi boime igo ngo ikaroro anyare gakwera abo igo nindo jaba bunge nigo batagetena omo British soldier ori nyarede ori okagire komo kongondana komoito muswati oyomo anyare gakogambigwa ayu onyarigererio sanyara kurwa mamocho ayu nyarigereria sebeji ya gatano na gatuto kucharari goikase beji ya 10 eri murigethena bono omo rikibaga seti na murigerete gaiga koru as experts badana bono goikwa omaindi gose obaware ne ndagirerio kori na machari okonyu erinde bwa foidi food poisoning ayo naro are asigaseti ya The Standard Boigo nindo jena Catholic Diocese of Kakamega nigekare kwa piri goseta ketukumanya ingikiride abana korwase skuru ya mukumu gosiro mabwabo ekare gotubekana una niko bali suspected food poisoning yani ndagira itare ngengia kunde bone kanisa yo ya Catholic ngobono ya tena goikatumanye ningikiride karwa ko bori Kenya Medical Research Institute kemun bakore obotuki boisaine erikumanya na endagire ya bana abaliete yarenge yariko baita gose naki ebeje kubona kabere nandi ndakodo ne nabono abantu bali baigete ose abakageru bali gunmen bali baigete asensemeri nako moiro muroire yani reno muroire obo ni gobono bakumedina Steve Njarengo ebinte binge mbiarengo bono kolengana na not police commander Tom Makoli ni gaderende na ya suspected bandit yabani go bajete bagarenda se iten ni varostro yera se county osasa semeria rio marakweti na kuira muruire obo ono rendi go baigete bakamo ira sara singani eriende katwata na chigitari jito bokorari mburio buya nyagitari yamo nero naro lire se county ya Kisii botu kirende mboga ndrete lakini koma jua kanara elikire osenya kitali ya nyanchwa kuna no musubati nere uri musubati uri na koroge uri kuranda semitanda ando no moteli yale no asidi mabwae ekara chiete kuivora okora negligence yale ngontura manya buyera kinto enda kokubati dingane iyo torore eboigo igo korobo karali imboli buyas nyagitali kero ndoche no bokorali imboli buyas nyagitali ingige koba ekaki urojena ntwate na beyond zero kero mo former first lady Margaret Kenyatta arote arende na ntutake tukuro mo chando ekero mo musubati akuibora tatake irusire bugima bwae asensi to Kenya goikabonia bono timaitina abanta babanyagitari timaiti ebakwenda bachati beba ingige koba buna musubati na urado tevirende ekiagarende intumondo musaja ngora baturara kenani ngora tebutur na ikaransare mete tokuru derwo bwa sana nyagitari ali abanyagitari karwa ngepi which is not the case but it's high time omugaka oba no musubati oye labor ward kino banero oraminyo oratebuna soka gototora no it's high time bona machika yugo seria umugakugo kanga bono nabe tangi aro what is really happening because it's very paining njebweka nimeumwa na hiyo jambo kwa sababu she was giving out life no manera aliko nkoletale ngige tungweke yabona tujui kama ni kutelekeza ni kuignore ama ni kufanya nini because etabinero ere as some of the nurses you are in pain lakini rende kwanyoranga nurses maybe ngo discuss balege ntugete one you are crying here ngo gotaibarenga kora korira into tete kora no mwana they don't know what is really happening na bora nyorege ntugete kiabeire so etabie eliere tali banyagitari bonse tali abasubati bali bonse abanyagitari bako on labor ward abasubati mparo abanyagitari I can attest mparo some of them babwatembwanga sijui kama ni mwanamke ni adui ya mwanamke mwingine mpaka ase bintu very serious ase bintu bya afya ngaintuno mwana tutagete nando kuachire nyagitari bamo gushughulira these are some of the things
bikogera batelekeza omonto ng'aki ng'akorera nero kare koibora nero ochire bono and mwakosi egente ekebe havoc. It is really painful. Teri buya ni makosa hata mbele za Mungu. Osirio mondo out of neglect. Uchunguzi wacha iendelee na ande incha I believe nga justice ipatikana se omusubati oyo because it's very painful to me as a woman. Abantu ababwatwe baringe on duty. Yes, because ekero mondo batakire batereni women. Kiri bone na badeneni wa injebona na inje na badeneni obogimo otu abakonye ekero mondo abakonye but abantu bakule. But ekero batereni ndi bata avoid. But sometimes because nyagitari nigo tohegenete abanyagitari ngaki justice ekero mondo akule justice oboene borobio ekero mondo akule ekero mondo akule unfairly yani amakweli arucho gutangika by the way lakini mondo ba already they have bona general tanagi egesibogerigie mondo gonero gokwa keirane abine birengera byane munyumuri tangira because kwagerero mondo e family bona yajagira matanga emeroberi ba mondo okule yani egento kyari gotangika birengera byao abanyagitari bakonywe cyaye bagoseka bagokora gesi bago chat TikTok nini hapana. That is very wrong. That's very wrong. Kutelekeza neta bano muntu ole kubyara neba no muntu oiruoro muntu naro kuirure ubwate pain telekeza ngatumezoya no eyunegasi no mwachorete mokorere abantu banyasaye mirimo onye tokunyara gukorera umuntu nyasaye mirimo nacha natwara mea headache attend to them. Oroke professionalism yaine esiri because no whatever maene anyandri kinyonga keirane batrende katiba nero bono we cannot recover it batrende tiga yani no tuenda sasa meri studio to makwera ikeraringa neri turanda sasa meri umutumoko ngwera turumba chumuriria igochoshwa kaskwago kiara bana ringa neri rito na ende inavunja moyo. Sawa tuenda sasa meri studio. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Alright, asante sana mwanchu muri wono Ndizi TV asumuru wichinge kirutu kolyara buna botambe tiyankwari nsanga mange tokuwa na mange abatangara kwatereka buna ige tinginye kingaini kiriyo bondi kyagache muri gotwaga sayo mwaye embura kiye gotwaga sayo mwaye Tinigikero cy'Omugusii n'omurobiryo bw'igikoro cy'Omugusii oyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'Omugusii chinyencho chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga rienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyoru ase cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande ombonto ndebwensi nonya no omwama to yago kobeke ibo iga amate yarenge kurinda omwana bako mwana okina muraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusii iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'Ikinyiga kirekyo moseri irieta rindagoruku nyakiaye no muntu ore gokore gas ne chinguru chiaye arosie ndagera yaye na ndari ndagera yaye enugutenene ebwate bisaku byose bibya ulimwengo engima yekoroku ekoroku tuwara gotebanga nengiya nyindigetie nyemanye nengiya enuguteyo ekero goteba abasungu abayindi twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso
ekeruta gitutu arobore muno muso busubwa bantu inchiraneye muyuka Palamax Executive Spa and Baba aigani gokuingirwa chinchira chihia na chiria chigosonana naye tarigorioka mpabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri isankwa riria riarabokire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi korengana bunuraganie no bare imeyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabire asebara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote. Enochem Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina tatu. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya tatu ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Enochem Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Esimi yao nebwatu muchando na nigo itakeiri koroiswa gose kobekwe bintebia iliyegenderere gokobo korerie gose aye numero isia bwijisimi na nigo tagete asokore bintebio iliyo chigotume akoroisia eduka ya No Limit Phone Spares and Tools ejeri miyumu chukisi nigo bakurwa korio bobwonsi mpabwate bintobuna soldering gun, connectors, SIM slots, camera lenses, fingerprints, fiber connectors, charging ports, charging flags, power switches, touch screens, complete LCDs, LCD pins, chiriechinke, eche medium, na wego chirichinene, SIM card pins ejectors, chassis,
back covers, gose leads, chispika, looping wire na tweezers. Nigo babwate chiduka ibere imeyomo chobo songo eyemo nigera samagacho Ahuru Plaza neyende ekabange na tea room opposite Uhuru Plaza asamange akira mainesimi asenamba enoti sano na ibere kianda isane yemo enoti sano na eyemo enoti gose umwakere Janet esimi asenamba enoti sano na ibere isano nemo isano na isato enoti kianda enoti. No limit phone spares and tools. Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyomu chukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako nibirole magiga yogo kolenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bale angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Mwana mwanju muri Ndizi TV gatwarura sensemeriende iyo mutimoko egatware koja korigereria nseme yebiasara kimwange na chosho na bantu irenda sentunde yende gato korera nseme ya magaseti kyari kijiri cyo magani ito agocha ase studio chekire njirare gocho isire goika kago swaiga ni go sara gocho gonti gatoga endere nere egato yo kwanda mangane tukola rero twagotene to yo kwanda igoro yo mwana mumura ekaro mumura mumura aberiga komojuwa mono onasi skuru nero karo komojuguna nero karo gojitongi nero karo kara iskuru cyarabe kure meronande ecyabamura usikore na abantu bakwengenta nabamura usikore na abalimu abange bakunywa marwa nabamura nabasaje bona kitukura bona inge kyabere ebyombe byato bwatokire tu bona into abasaja byato mbiri ndo nato turakwanda iko torena ingi kyabere aze ense itu yakento yukwana na ngakyumwana mumura adakire kurigererwa alendo ikere byombe binge mbiyo na bore tikyombe kama ngakibona motariko support akatayabana anana abantu bari to fund yuri keno mwana mumurango konywale aki toko jora nonye ne fund na sense media mandamano bisikorekera abantu baro bekana sara abantu barenga bangaria no yaba swati barenga rakini sikureli abange jindruje abakubuli ndo biri bakora sabantu naba abumaro monge naba sai abasaba mo nando mosaye nero mumura nero siriti ogimabwaye asense media maseno nande naro je mwana kitina ro siriti ogimabwaye no mumura Odenge Kenyatta na morki wolenge bweskuru the form tinindoje nero siriti ogimabwaye anase tu mabwaye abayibude baye bakalikoda batena akyamanda bana kitu turigire lero litukira na kirende ekarekoba noyo bete tu moino mosaje na leo rusitu wa maiso no mwana mumura hono mbido kinge kensi ya aboy child sanda siege magana makosa ya bene ko musana na hande maete ne na no mwana mumura maete to wana na bana abanyaruka bana bakena bawe kaba defilement lakini metana bamura ko kwa rubale interview sodomia nero androje no mwana nane nande oroje na mwana ordinary ebisaransiro bya sarika korwali skuru eli akwerende no mumura no mwana nale nere surgery by the way
ona otigoria naro orio itetwe bikaransiro biranyo mwana orio kurwa sisema ya ng'ombe nandi naro juice oyo mwalimu nera akebiboko orenga sinyitari ya hema nere asichinsemo ja Johnson na korretu nere operation nere go naroro gobeterende bamura amagosta oje ebikaransiro hakire karo itiruma bede bikaransiro wa ando bona bacho bakibwa ayo yeri yanzire stress inakaa mingi sana mpaka unatoa stress yani tari kendo kyokoseka lakini rende not a loving matter lakini bono enze yanzire kuna ile kicheko cha mshangao yani enze yanzire sare enze yanzire pikira rituko egento ko ayebwa sense lakini rende as much as toko lamenting ebyombe ebichale tsano mwana munyaruka which is somehow true but rende abana baiga abasaya bamura ntete magani ga guchanero ramuboli ngaki as much as toko baruwanerera barabumbare tayari kuruwanerera because bamura barumbare tayari because I don't think was a boy child kosemore tayari reason being konyorore ngam nonye na mangana makomu yes nonye ni baraza ya rangiri baraza ya rangiri ngaki abantu bono inchu tosomigu about mangana depression tosomigu about mangana stress mangana agenda based violence kwa manganyora ngabanta bantu bagwikirana is women yes mu barabo basubati go biyo bigosira basaja akinga kyoko ge ebibono biro bigosira abana banyaruka nabasubati tuwateba muna bono baringe mara ni lituli goro International Solidarity Foundation omubaro isokoligere bagaka gusaba sae iko konyororo musinini it's about 20% konyororo I just feeling inko barwanira muri abana abasacha n'abasae but they are not ready and bagwe sokya goito mwana omusariye bisaransiro bya ngakyari kwirwanira that's a different matter that's a different case kurende it's a very intense discussion na mtaalamu wetu ngwikara se studio bacho discuss no mito Brighton takuwa hapa bamba to bamba asantali kumo kebeka buya na bonko minyoka ndara bate because I'll not be very far away asengencho nengana ebwenera lakini kolengana naye Sara omwana omumura otigirusiko kolengana naye to some extent yes to some extent yes nari neglected a bit elitogote banga mwanaume ni kuchikaza bono baguti uchi abo muntu anajingangania hakuna kusaidika nga mwanaume buyogote kwa koro egaiga nayo ngake ngina kerategerero of course nekiane duanyoreri of course nekiane ni bad the wrong so that's why tuganetie a boy child nere ave supported ainyorwe so that nere tatigar maega mono but rende my question is are you ready mule tayari yo magana bara jate wanaume wamesaulika watoto wavulana wameachwa nyuma mubwate chimbo kwanza mondra wala choko igona ko tena basubadi niwe mwebangete ko bwabaza sisi ni haraka ko nonye kwalenga the wrong ni haraka sana ko revive so as much as magani yagocha I want you to ask you is these men and the boys ready to be assisted because you are not ready at all Mbia sana ibine birengira bya umanchu muri sari magani itekera se studio ntoko rabusara gosina kwarengera ryo madira bagontina tokorra nsema ya magaseti ya se ritko olia arero igobono kora gojora motebio manjo ngaseti girianjete abakwenyora esomere as obogale yes umanchu murenyo gwanchete the standard yo mto Brighton yabwate you can have it yo gwanchete the daily nation yabwate you can have it taifa leo yarengo kurinde kidogo singincho chingani sari
Atuiro, mangana tuira mange oroche and all that ntwale konyara gukura kurinde enyorire gazeti libwanchite karubwe somera senchira yo wikero nchetiga antigo yo minto Brighton karon kwenda nchiko leto mugeni ga mwelekeze guchakaiga bakwanire ngane ntingu ngane tali yago sorry it is not a laughing matter teri gasi hani gasi ngo santo jo kwanda lakini asika seti ya taifa leo sasa ngoma ianze sasa ngoma ianze asensemo ya manganali by Batson ngoma na ianze sasa kia Raila timu zote mbili ziko standby bona wachezaji baso asigeti ande kintu kene kimugenda gafana ama wahudumu wa mochari oyo no mugabana we county ya Kisii rende na theti abantu bali gukora mochari na bagenda inara amurikira asika seti ya taifa leo ngoma ikishaanza sisi wale tuna cheer the cheering squad tunaangalia kulinde itatokea nini tungoje ono mwanchu mulia tobese gusuka ekine chinsa chi interview otherwise tuachire 6 minutes tuachire 6 minutes tigankolera ncha will be there Viezana ai wana kabalia tugwana mangira bonya tutibbu bikebiri boli lora boli Gyara ndo baingira mona ndo baingira mona yo mwanju muri twenda sense merinde ye studio kero tukwirana magani asimambia bono tuskena on Ndizi TV wansu bumusi Ndizi TV ubwansu